tous, bonsoir à toutes. Je vous retrouve pour une nouvelle vidéo ASMR qui est un peu particulière puisqu'elle va consister en une lecture de poèmes, de poèmes. Vous l'avez vu dans le titre. Aujourd'hui, je vais vous lire quelques poèmes d'Arthur Rimbaud issus de ses différents recueils. Il y a 7 ou 8 ans, je vous avais déjà fait une vidéo de lecture. On avait lu le Spleen de Paris de Baudelaire. Alors je n'ai pas revu la vidéo, je ne sais pas ce qu'elle vaut, mais je vous invite à jeter un coup d'œil. Comme ça, vous pouvez me dire ce que vous appréciez, ce que vous appréciez moins dans ces lectures. Alors Rimbaud, que voici. Hop là, si ça marche. Tac. Ça marche très à peu près. Rimbaud, c'est un poète de la seconde moitié du 19e siècle, qui a la particularité d'avoir écrit alors qu'il était très très jeune, puisque l'intégralité de son œuvre poétique a été composée entre ses 14 et ses 20 ans. Et à 20 ans, il a arrêté d'écrire pour ne plus jamais y revenir. Il est mort à 37 ans, me semble-t-il. Et il n'a jamais explicité vraiment pourquoi il avait arrêté. Et c'est un poète qui a eu une énorme influence. Voilà, parce que il s'inscrit avant l'heure dans une veine un peu symbolique, surréaliste même. Voilà, je vous invite à aller creuser si vous êtes un peu curieux. Voilà, personnellement, je suis pas fan forcément de toute son œuvre. Mais bon, il y a certains poèmes que je trouve tout de même exceptionnels. Là, je vais vous en lire 4 ou 5 parmi les plus connus. On va commencer avec des poèmes, comment dire, plutôt accessibles. Certains vont peut-être vous rappeler des souvenirs de l'école. C'est pas impossible. Je sais que moi j'avais eu pas mal de Rimbaud au collège et au lycée. Et on va terminer avec des poèmes plus spéciaux, plus difficiles. Voilà, et ne paniquez pas si vous ne comprenez pas tout dans Rimbaud. Et si certains mots de vocabulaire vous sont mystérieux, c'est normal, c'est le cas pour la plupart des mortels. Et de toute façon, Rimbaud voilà, n'appelle pas à être compris. Enfin, certains de ses poèmes, vous allez voir, racontent des choses spécifiques. Mais sinon, parfois, c'est des sortes de visions, des conceptions. Voilà, c'est très abstrait. Allez, on y va. On commence cette vidéo lecture. J'espère que vous êtes bien installés. C'est parti. Le premier poème s'intitule Le dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit Val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort. Souriant, comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature berce-le chaudement. Il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. C'était Le dormeur du Val. J'ai le souvenir que nous l'avions étudié au collège et c'était un peu pour nous faire découvrir le principe qu'un poème peut avoir une chute, parce que pour les moins attentifs d'entre vous, il
s'agit d'un poème dans lequel on a le sentiment que c'est une personne qui dort dans l'herbe à la campagne, et c'est en réalité un soldat mort, un très jeune homme qui est mort. Allez, la chanson là, comment dit-on, le poème suivant s'intitule Ma bohème, fantaisie. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'ai grogné dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais, assis au bord des routes. Ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur, ou, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. C'était ma bohème. Nous allons maintenant aborder des poèmes de Rimbaud qui sont autrement plus étranges et plus complexes, certainement. Il a en fait un recueil qui s'intitule Illumination et dans lequel on retrouve des poèmes en prose. Donc des poèmes en prose sont donc des poèmes qui ne riment pas, qui sont écrits comme le serait une nouvelle ou un roman. Alors je vais vous lire Aube et ensuite je vous lirai mon préféré qui s'appelle Les ponts. Il faut juste que je le retrouve au cas où. Tac. Nous allons y arriver. Oui, c'est ça. Très bien. Aube. J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au front des palais. L'eau était morte. Les camps d'ombre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes, et les pierreries regardèrent, et les ailes se levèrent sans bruit. La première entreprise fut, dans le sentier déjà empli de frais et blêmes éclats, une fleur qui me dit son nom. Je ris au waterfall blond qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors je levai à un les voiles, dans l'allée, en agitant les bras, par la plaine, où je les dénonçais au coq. À la grande ville, elle fuyait parmi les clochers et les dômes, et courant comme un mendiant sur les quais de marbre, je la chassai. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entourée avec ses voiles amassées, et j'ai senti un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi. Voilà, un poème assez mystérieux. À vous de me dire ce que vous en comprenez, comment vous l'interprétez. Je vous donnerai peut-être mes impressions en commentaire si vous le faites aussi. Ok, le suivant s'intitule Les ponts. Des ciels gris de cristal. Un bizarre dessin de pont. Ceci droit, cela bombé. D'autres descendant ou obliquant en angle sur les premiers, et ces figures se renouvelant dans les autres circuits éclairés du canal, mais tous tellement longs et légers que les rives chargées de dômes s'abaissent et s'amoindrissent. Quelques-uns de ces ponts sont encore chargés de masures. D'autres soutiennent des mâts, des signaux, de frêles parapets. Des accords mineurs
se croisent des fils, des cordes montent des berges. On distingue une veste rouge, peut-être d'autres costumes et des instruments de musique. Sont-ce des airs populaires, des bouts de concerts seigneuriaux, des restants d'hymnes publics? L'eau est grise et bleue, large comme un bras de mer. Un rayon blanc, tombant du haut du ciel, anéantit cette comédie. Voilà pour Les Ponts, un poème que j'aime énormément. On a vraiment cette vision de ville sonore et lumineuse au milieu de l'air, et puis soudain d'un anéantissement. Vous savez quoi? Pour celles et ceux qui sont encore là dans la vidéo, je vais lire un poème que je m'étais dit que j'aurais pas le temps de placer parce que je voulais pas que la vidéo dure 30 minutes non plus. Mais qui me semble intéressant à faire, c'est un poème célèbre qui s'intitule Le bateau ivre. Et c'est un très long poème. Un poème fleuve, c'est le cas de le dire. Et je vais vous souhaiter une bonne nuit et terminer cette vidéo avec la lecture du bateau ivre. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des beaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais. Quand, avec mes haleurs, on finit cet tapage, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans l'éclabotement furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus, et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots, qu'on appelle rouleurs éternels de victimes. 10 nuits, sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleues et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors je me sus baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts où flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend. Ou, teignant tout à coup les bleuités, délires et rythmes lents sous les rutilements du jour, plus fortes que l'alcool, plus vastes que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes, et les ressacs, et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée, ainsi qu'un peuple de colombes. Et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets. Pareil à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volée. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baiser montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi, des mois pleins, pareil aux vacheries, hystériques la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables Florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthères à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marées énormes, nasses ou pourries dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers, les gouffres cataractants.
glacier, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, où les cerveaux géants dévoraient des punaises, choix des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants, des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont hélé par instants. Parfois, martyr lassé des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon roulis-tout, montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais, ainsi qu'une femme à genoux. Presqu'île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds, et je voguais, lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir à reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi, dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau. Libre, fumant, monté de brume violette, moi qui trouvais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte, confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait, taché de lunules électriques, planche folle escortée des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi, qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le rude des BMO et les maelstroms épais, fileur éternelle des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs, et sans ces nuits sans fond que du tort et d'exil, millions d'oiseaux d'or ô future vigueur. Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer, l'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh que ma quille éclate, oh que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash, noire et froide où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi plein de tristesse lâche un bateau frêle comme un papillon de mai. Je ne puis plus, baigner de vos langueurs, ô lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons.